Anui Presbyterian herakiangna gu di di seli gene, zai anui Zeme seli gene, kahegia kesi ze, keta leine ge teleu kia kam, anui ze, kahegiabe pei gai ra hangge, aige ngau wang dai kau de lei. Seram kecham cham gene, ram kedeu deu gene tam mengeu sau gai ze zuwangbe, aige nam ba tew ze bambe gene, kekiau wang gai ze bam ramme, zaine, aige heleumpui lam gene, herangpui lam gene du, penui kang hungbe ramme, kekiau wang gai ze bambe, zaine, anui gu meeting ma se kecham cham, anui gu denomination kecham cham gene du, mai kahegiabe ge, kahegiabe ne tewbe ra hangge, aige tewbe name, zuwang gai me bau ze du. Anui tewbe na aige wang gai ze bam ramme leine. Zaine anui gu Presbytery ge sapkam gai ra hangge ku gai gu. Zaine penâu pena peu chang di di ku ze sa ba gai de ta ze tew, tew gu, pau chângge kakellum bei ne pei gai lu dezaine. Pui mi benai pei mi kahegiabe ku peireige, kahingnam gu kellum ne pei gai gu. Mak lei tew ze, nang Tingwang peu ze misuibe ketu pei gai de lei. Zai wang gai bam de leu se du, anui nsana ze misongga ze hemui pung ze wang ze lamui de lei, pau ziegene, anui gu hemui se du, nang lume tew nsi gai lau. Ya, chuna. Aige hekia ra hangge wang gai de lei. Asame Daniel leume lungki rangpeu nâu hangge, nale haisile daime ze lingki lu ra kedei ge, lingki ge lungkeleube benai keraube mâ de ga de lei. Pesi lingki, pesi lingki ze, zai, namai ge, pidinme, ani teu zone, Nale haisile daime ze, Reverend Daniel leume nâu hangge kai ra kedei ge, lungki dage du helungkeleube benai keraube ga de lei. Hera nai ziemmena mak suagene, mâ du, a ki ne Reverend Daniel nâu hangge haisi ka helungkeleube ga de lei ze, chuna minister suage tew lei. Ai lu dadege hepui na lam gene, hetuâ let leu, minute ge ngui mak te la lei, lengpui lam ge du, rangpui lam ge du, kacheube, la mei, la mei kacheube ze, leisi, da gaibe ge, ya hezua chi lak lei, kacheube bam gu mei, gene, mâ ka'nchibe tew neibe ziegene, acheu ze dai be luage, aige, penai gu report ge, leisi ge, mâ du, tei hezia kaibe ga de lei. Mesui de lei, baudime, herakiangna hepui hepeume ne yi de lei, acheu ndi peireige du, hepui hename ne du, aige tew hezia kaibe ga lei sui bambe, anui ngau lube ziegene, kahegiabe pei, pei kezei run de lei kacheube ze, anui ngau lube sui de lei. Reverend Daniel leume ne, nale haisile ze, pa ne pelung sing ze, ngau rabe kau de lei, ze, nang sa, ze, de lei. Sa, de lei. Nale haisile daime ne, Reverend Daniel nang pui rabe ge, miramme ne nsi kelai tewbe gene kapetum gene mak ze, kagene pampau pui du pelung sing gene kapetum rabe ge, aize wai kau de lei, nang du, Hera mâ suage benai, Baudi mâ suage benai sa. Aimena mesi suage, saki tew zun, ai de ziegene, mesui de lei. Daniel leume, nale haisile daime ze, sunage, ningnâu hangge, hegia, hegia, hegia ze, ningnâu kesang kul chang ze, lungka hereube luage du, lungka temibe luage du, mesuibe luage du, mesui siabe luage du, ketew keneube tut ze tap ze hedau ze bam leu si du, pechu ta gai mak ze, ningnâu kesang kul chang ze, pechu hung ze bam gu lei be, nang, achu se de lei. Kane, Reverend Hereube luage du, lungkatingmibe luage du, mesuibe luage du, mesui siabe luage du, katew keneube tut ze tap ze hedau ze bam leu se du, pechu neu gai mak ze, nang napeu kesang chang ze pechu hung ze bam gu lei be, nang kacheu de lei. Reverend Daniel ne, nang haisi le, ai ze, nang haisi le, ai ze, nâu kesang pu chang ze bam ra, nâu kesang pu chang ze bam ra, lungka hereube luage du, lungka hereube luage du, lungka temibe luage du, lungka temibe luage du, mesuibe luage du, mesuibe luage du, mesui siabe luage du, mesui siabe luage du, katew keneube, katew keneube, tut ze tap ze, tut ze tap ze, hedau ze bam leu se du, hedau ze bam leu se du, chai gene, chai gene, nai ze, nai ze, tewring mak tâne ge, tewring mak tâne ge, ringchu ta gai mak ze, ringchu ta gai mak ze, ringchu anâu kesang pu chang ze, ringchu anâu kesang pu chang ze, ringchu hung ze bam gu lei be, ringchu hung ze bam gu lei be, mai ge, mai ge, herakiangname benai, herakiangname benai, Hera mingau gene, Hera mingau gene, i hat lei, i hat lei. Chai gene, nai ze tewring mak tâne ge, nai ze tewring mak tâne ge, ringchu napeu kesang chang ze, ringchu napeu kesang chang ze, ringchu hung ze bam gu lei be, ringchu hung ze bam gu lei be, mai ge, mai ge, herakiangname benai, herakiangname benai, Hera mingau gene, Hera mingau gene, i hat lei, i hat lei. Ai, hezie 21, hezimkeu, kum 2024. Chunai sing ge Reverend Daniel Neume benai, nale Haiseyile Daime, penai ba hezie ’mbepi ba peibe samhat ze, kelak tewbe ba hangge samhat kaibe luigum ze, I Reverend Ngaubuibe Riame ne, Reverend Daniel Neume benai, nale Haiseyile Daime ze, penâu penapeu chang de lei, be, pepeu penâu zai herikane sibe ziegene za ba lei de lei. Aube ge zene, penai kat kat ze puina tewbe ge, penai lungranchibibi ze bam ze ra hangge, penai samhat peireibe. Hewang Jisu Khrista ka'nggiabe gene, ningnai kelak peireige penai mi gum, ki tuan chang, lenba, program. Ze bam kau ram leine, ne, ma ra da. Na pe da ga pe wang chang da, pe wa ye, pe kai se, ba na, ba kai ra de. hangge, sam ra ngai di du, kahegia, i hang na run ma da mi tei ma hangge, kering de sam mi chang.